Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube na, thiab tsoom me kwv tij sawv daws. Hnub no ncig tuaj txog rau ntawm lub zos Roob Zoo, ntawm tom ntug zos na, ces yuav los thaij lawv cov liaj thiab thaij puag tim peb lub huyện Điện Biên Đông na, yuav rub los rau peb sawv daws saib na. Qhov no tid kuj deb tsawv thiab muaj muaj iab oo li, tej zaum yuav rub pom tsis tshua zoo thiab. Xav hais tias tej zaum tsis ntev no lawv yuav caw peb mus noj peb caug rau tid. Yuav txog peb caug lawm tiag tiag na phooj ywg na. Ces kuv yuav rub lub Điện Biên Đông tim no los rau peb saib na, nyob rau puag tim no na. Rub tau los pom tsis zoo lam saib na phooj ywg na. Tej zaum tsis ntev no peb yuav tau sib ntsib nyob rau Điện Biên Đông nyob rau tim no ntag na phooj ywg na. Cov kwv tij sawv daws lawv tab tom khawb qos, ziab ziab qos dawb pes vog puag tim tej tid na kwv tij sawv daws. Cov kwv tij nyob rau ntawm Roob Zoo thiab nyob rau Tsua Ntab thiab Hav Paj Laug thiab nyob puag tim toj ntxhab no na. Ub, lawv mas muaj liaj teb zoo nrau liaj kawg, lawv mas sib tw nrau liaj nkaus xwb lawm, tab tom nrau liaj nyob rau puag nram kwj ha no. Nrau tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Qhov no na, qhov no mas lawv nrau tau zoo nkauj kawg na qhov no na. Muaj ib lub maiv tab tom nrau nyob rau nrad. Nrau tau zes zoo nkauj kawg li na. Nyob rau qhov no ces lawv ua liaj feem ntau xwb qhov no na. Teb ces lawv cog qos ib txhia nkaus thiab na, tab tom los mus xyaum cog qos na. Peb sab rov tom no peb nyuam qhuav xyaum cog qos nyob nyob xwb. Cov kwv tij phooj ywg nyob rau Tsua Ntab los yog Hav Paj Laug thiab Fib Nywj no lawv cog qos zawm zawm na. Tej zaum xyoo no mus ces yuav txog peb nyob rau Xab Yoob cog thiab na, Laj Sam thiab, peb ho yuav tuaj mus kawm thiab xyaum cog qos li lawv thiab. Lawv mas ziab qos dawb vog xwb. Ntawm no yog kuv los tom Tsua Ntab los. Kuv los Tsua Ntab los ces lub zos Tsua Ntab nyob rau tom no na. Lub zos Tsua Ntab nyob ntawm no. Hnub no lawv tuaj muag kiab khw nyob rau ntawm lub zos no thiab tsoom phooj ywg na. Lawv tuaj muag khaub ncaws nyob rau ntawd thiab. Nyob puag tom kev no rub los xwb ces pom tsis tshua zoo thiab, ub, tsheej kawg nkaus li thiab. Xuas tes tuav xwb ces co co thiab na phooj ywg na. Yuav tau mus xuas pas thiaj li tsis tshua co na phooj ywg na. Lub zos nyob rau puag tim no. Nyob tom no thaij nyav zoo nkauj thiab lawm lub roob no na. Zoo nkaus li pem uas 55 thiab ntag na. Npaj siab lawm, yuav txog peb caug nyob rau lub Điện Biên Đông thiab cov phooj ywg na. Pob ntseg mloog mloog seb puas hnov tsoom hlob sawv daws ho caw peb mus noj peb caug thiab, tab sis zoo nkaus li tsis hnov li thiab sub, ntshe peb yuav tsis tau sib ntsib nyob rau Diam Npiam Doo thiab los yog tau na phooj ywg na.